Podemos poner fin a esta injusticia. No es tan difícil. Solo necesitamos responsabilidad. Debemos comprar alimentos en una medida correcta, teniendo la certeza de que estos no acabarán en mal estado en la basura. Además, hay ONGs que se dedican a recoger comida para dársela a personas que lo necesitan, tanto a nivel nacional como internacional. Tú también puedes ayudar.